Mba'eichaitépa hína che angirũkuéra, che ryke'ykuéra, che reindykuéra, enterovete ha peime porãmba ndéva. Ko'ápe ñañeiméma jajepy'amongeta hag̃ua ñandivekuéra mbykymi hína ko bienaventuranza, la primera bienaventuranza. Ha péango oĩ pe lívro Apocalípsispe ja'ékuri, ha pe Apocalipsis 1:3-pe ko omombe'u ñandéve péva. Pe Apocalípsispe nemandu'a mba'éichapa ñande ikatu jatradusi Ñanderuete rembichauka. Péva ndaha'éi ñandegui okañýva, Ñandejára ohechuka va'ekue ñandéve. Así que ko Apocalipsis 1:3-pe ko he'i péicha, Bienaventurado el que lee. Entonces he'i péicha, Ovy'aiténepa umi omoñe'ẽva ko kuatia, omoñe'ẽva ko kuatia he'ise umi oleéva hína, ha ovy'aiténepa avei umi ohendukuaáva ko marandu mba'e jehurã rehegua, pe lo que va a acontecer he'ise hína péva, ha ojapóva opa mba'e ipype oĩva hi'ag̃uívagui pe ára paha. Mba'e la ovy'a va'erã la oleekuaa ha oñongatu ha pe opraktikáva, pórke hi'ag̃uíma la ára paha. Mba'éiko he'ise la jaleekuaa la Ñandejára Ñe'ẽ? Pévango he'ise umi ohesa'ỹjóva, umi ojetypekáva, oescudriña he'i otra palabra. Mba'égui? Pórke hi'ag̃uíma la Ñandejára jeju jey, upévare ñande iporã ñañamindu'umi káda día ko Ñandejára Ñe'ẽ rehe. Ha por otro lado he'i ovy'a va'erã avei umi ohendúva. Ikatu avei ovy'a mba'égui, pórke a vése ko ñande rapicha ndohói va'ekue a lo mejor la eskuélape ha ndoleekuaái, péro upéva ohendukuaánte avei. Ha peichahágui la oiméramo nohendúi ha'e ñamoĩ chupe sordo mudo, mba'e la ikatu ojapo entonces? Ndikatumo'ãi ha'e ovy'a piko. Ha ave he'i Ñandejára Ñe'ẽ ñande ovy'a arã umi oñamindu'úva hese, oleekuaáva, ohendukuaáva, péro umi oñungatúva, el que guarda, kóva la iporãvéva, ñañungatu la Ñandejára Ñe'ẽ. Ha péva mba'e oguerúta ñande, ñamohu'ã mbotaitéma jahávo he'i la Ñandejára Ñe'ẽme. Ha Jeremías 15, 16 pengo he'i péicha, Ñande ñe'ẽ Nde reñe'ẽramo chéve, he'i, akarúva ne ñe'ẽ rehe, ha umíva che mbovy'a, ha che mbohory añetete, che niko hína ne mba'e. Mba'e he'i Jeremías? Ko'ápe Jeremías omombe'u he'i la añamindu'o la ne ñe'ẽ, upéva che mbovy'a añetete. Lo único ko yvy la ikatúva ñanembovy'a añetete la ñañamindu'u la Ñandejára ñe'ẽre ñahendu ha ñañongatu. Ha upéicharamo ha'e ogueruti ñandéve tuicha jehovasa ñande rekovépe che angirũ. Ñañeha'ãkena jajapo ko'ã mba'e, más que todo ñañongatu ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñanderovasa ko árape. Ñandejára taneañuã ha tanemoirũ añuã guasu ndéve g̃uarã ko árape che angirũ.